j'ai envie de dire, d'attirer à nous les bonnes bénédictions du bon Dieu par la psalmodie d'une sourate particulière, c'est la sourate 55. Alors je vais partager, allez, le petit. Sourate 55, sourate Ar-Rahman. Histoire que ce moment-là partagé soit et un moment de découverte de l'arabe coranique, l'armative, etc. Puis bah, directement, vu que ça correspond à plusieurs intentions formulées, exprimées, nous permettre, par l'entremise de la psalmodie de cette sourate, de nous reconnecter au divin, de nous reconnecter au Coran et d'essayer d'être touché. Par la lettre qui va être psalmodiée, notamment par quel est le message? Alors, il faut savoir, hein, je le dis d'emblée comme ça. Le Coran, c'est un message d'amour du divin à notre égard, à l'égard de chaque âme qui s'expose au Coran. Donc, il y a dans la sourate que j'ai psalmodiée un message d'amour pour chacun d'entre nous qui est spécifique, qui est fonction de notre besoin. Aujourd'hui, je ne sais même pas on est combien, le 25, le 25 septembre 2023 à 20h30 passé, quel est mon besoin à moi et si on pose cette intention, il est possible que quelque chose se révèle à vous par l'entremise de la psalmodie de la sourate. Voilà, je démarre. A'oudhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Ar-Rahman. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. وبعد alors. Donc n'hésitez pas à poser vos questions dans le chat, je ne vais pas le regarder pour éviter que mes neurones se croisent parce que j'ai ce défaut entre guillemets où... ce problème. Si je commence à lire, je vais avoir les neurones qui se croisent. Donc du coup, j'enlève le chat dès maintenant. Mais vous, n'hésitez pas à mettre vos questions. Et puis à la fin, je prendrai un temps pour y répondre du mieux que je peux. Alors. Je vais utiliser allez. J'aime bien Prezi. Ça fait des petites présentations sympas et tout. Les effets spéciaux et tout ça. De toute façon, on va faire des effets spéciaux sur l'arca. Alors, l'arca, vous avez, donc, du coup, vous avez vu qu'il y a deux orthographes différentes. On va s'arrêter sur les deux. Alors, on va s'intéresser. On va rentrer en immersion dans le monde de l'arabe coranique ou l'arcor, comme j'aime à l'appeler. Finalement, l'arcor, c'est trois choses. Premièrement, c'est le diminutif de arabe pour le A et le R.
Et puis coranique pour le corps. Donc ce qu'on appelle l'art corps, bien évidemment, c'est on peut dire une forme de défaut professionnel, vu que j'ai une première moi je pourrais dire ça. Une première expérience de connaissance plutôt dans le monde scientifique et de ce point de vue-là, j'ai fait un petit peu d'informatique. Et bon, pour ceux qui connaissent un petit peu l'informatique, notamment la programmation algorithmique, etc., il y a ce qu'on appelle le hard et le soft. Et du coup, moi, j'étais plutôt branché d'une certaine manière, programmation hard, hardcore. Donc, ça vient de là, le problème d'hérésie. Donc, non, l'hardcore, donc c'est quoi? C'est l'arabe coranique, ça, c'est la première chose. Deuxièmement, c'est quoi? C'est une méthodologie que j'ai pondu d'une certaine manière en réponse favorable à des sollicitations et un constat. Le constat est le suivant, lorsque je finis ma formation dans les différentes disciplines, je suis sollicité par des instituts dans un premier temps pour enseigner le Coran, la psalmodie du Coran, la mémorisation du Coran, mais aussi la langue arabe pour des francophones. Et donc, je commence par concevoir des programmes de langue arabe je dirais, pour des francophones. Et la différence de ces programmes, c'est que c'est fait par un francophone, puisque je suis un francophone. Et oui, comme je le rappelle, j'aime le rappeler, je suis normand de naissance. Et même si j'ai des origines arabes et maghrébines, mes parents avaient fait le choix de parler que le français à la maison. Donc de ce point de vue-là, on pourrait dire, enfin c'est pas qu'on peut dire, c'est que je suis francophone de base et que la langue arabe est venue bien après. Donc la spécificité de ces premiers programmes qu'on m'a demandé de faire, c'est que c'est des programmes de langue arabe adressés à des francophones, faits par des francophones, qui était déjà une révolution à l'époque, on était en 2009, puisque majoritairement, hein, bien évidemment, les programmes étaient adressés à des francophones, mais étaient faits par des arabophones. Et ensuite, après quelques années d'expérimentation, finalement, on a éprouvé ces programmes, on s'est rendu compte que finalement, le public francophone, majoritairement, bien évidemment, voulait apprendre la langue arabe. Non pas pour pouvoir lire le journal, forcément parler en langue arabe, etc., mais majoritairement pour pouvoir comprendre les textes religieux et à plus forte raison, comprendre le Coran directement dans sa langue originelle. Et c'est là qu'est finalement apparue l'idée de concevoir des programmes de formation en langue arabe adressés à des francophones, mais l'arabe qui est spécifique du Coran. Et c'est là qu'est née l'idée de l'arabe coranique. Donc l'arabe coranique, c'est né finalement d'une sollicitation. Et finalement, on me demande de concevoir un programme avec cette finalité-là, j'ai conçu un programme tel que j'aurais aimé l'avoir moi directement lorsque j'ai commencé mes études dans la l'arabe. Donc l'arcor, ben, voilà, c'est une méthode que j'aurais aimé avoir au début de mes études. Donc du coup, ça m'a pris plus de 10 ans finalement. Parce qu'on était vers 2010, 2010-2011, on était dans les prémices de l'hardcore et moi j'ai commencé à étudier la langue arabe en 2020. En 2020, je raconte. En 2000, les années 2000. Donc il a fallu 10 ans en fait que pour que moi-même je puisse accéder à cette langue particulière. Parce que dans ma formation de langue arabe, c'était la langue arabe, al-fusha, ce qu'on appelle al-fusha, langue arabe littéraire classique ou dite classique. Et donc, cette sollicitation m'a permis de me replonger finalement dans le texte sacré, mais avec je dirais une autre intention, un autre objectif. Me replonger aussi dans les fondamentaux de ce qu'on peut appeler la philologie, c'est-à-dire la philosophie de la langue, la grammaire, la syntaxe, l'étymologie, etc. Pour en tirer l'essentiel, parce que finalement, j'ai appris bien plus tard, en ayant connaissance de ce qu'on appelle mon excellence,
que ce qui m'intéressait à chaque fois, c'était l'essence des choses. Donc, du coup, cette méthodologie hardcore est finalement une synthèse concise des essentiels de la langue arabe qui vont vous permettre, ou qui vont permettre à tout francophone, de pouvoir gagner en autonomie dans sa lecture du Coran. Tout à l'heure, il y a quelqu'un qui posait l'intention de ne plus être tributaire, de dépendant d'une certaine manière des traductions, sous-entendu de pouvoir accéder directement au sens profond du Coran. Et ben c'est, je dirais, c'est l'intention, hein. C'est l'intention de la méthode. Donc la méthode, voilà, hardcore, c'est la méthode que j'aurais aimé avoir, moi, lorsque j'ai commencé à étudier. Et ben, c'est une méthode qui va vous permettre, qui est simple. Vraiment, c'est une méthode qui se veut simple, elle n'est pas complexe. Et qui se veut synthétique et concise des essentiels de la langue arabe, que ce soit en étymologie, que ce soit en grammaire, que ce soit en rhétorique, que ce soit aussi en psalmodie. Donc voilà, l'arcor, c'est le diminutif de l'arabe coranique. C'est la méthode que j'aurais aimé avoir et que j'ai conçue dans enfin, début des années 2011-2012. On était dans les prémices, hein, bien évidemment. Après, la méthode, bah, plus je l'ai éprouvée avec les étudiants, plus j'ai pu la peaufiner, l'améliorer, la préciser. Et puis ça. Ah oui, bah, on va... Alors pourquoi? C'est vrai, pourquoi? Bah, parce que finalement. L'intention qui était posée tout à l'heure, hein, c'est ça, l'intention, ça répond à la question pourquoi. Comprendre, j'ai vu d'ailleurs dans ce que j'ai pu lire tout à l'heure, c'est revenu à plusieurs reprises avec des formulations différentes, l'idée de pouvoir finalement comprendre le sens profond du Coran, sans être, encore une fois, tributaire des traductions, des exégètes, mais de pouvoir se connecter finalement directement à la lettre coranique. Effectivement, c'est une condition sine qua non. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans les versets 192 à 195 de la sourate 26, sourate Shu'ara, donc les poètes, on voit le lien déjà avec cette notion de langue arabe. Donc Allah nous dit wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirina bilisanin arabiyyin mubin. Donc il parle du Coran, donc il dit un certain nombre de choses. Bon, je vais lire peut-être au départ juste la traduction. Alors, je ne sais même pas c'est de qui, hein, je pense que c'est de Hamidullah ou de Moïse Lyoton. D'ailleurs, je fais une petite image subliminale, la plus subliminale, qui dédicace à Rami Maurice, là où tu te trouves, perds ton âme. Vraiment, c'est bien le processus de descente de l'enseigneur, des êtres, ah oui, c'était du Moïse Lyoton ça, des êtres de l'univers, l'esprit dépositaire fidèle est descendu par lui sur ton cœur, sous-entendu sur le cœur du prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam. Pour que tu sois parmi ceux qui exhortent au moyen d'une langue arabe explicite. Donc, ça, c'est la proposition de traduction de Moïse Gueton. Et je vais m'arrêter, moi, juste sur quelques mots, quelques éléments linguistiques. Justement, on va commencer à faire de l'arabe coranique ce soir. Vous allez voir, ça va être finalement une mise en bouche. Pratique. Je vais d'abord m'arrêter sur le tanzil parce que c'est quelque chose qui, au-delà justement de la traduction, voilà, par descente, la descente, ce terme, tanzil, nazala, dérive, on va dire, d'une racine trilitaire, c'est-à-dire trois lettres, où effectivement il y a le phénomène de descente, mais le phénomène de descente, sa vocation, et son intention, c'est l'accessibilité. Donc, dans cette racine, on a deux choses. L'accessibilité à une chose qui, au départ, est sublime, comme le Coran. Allah, il nous dit que le Coran, il est quoi? Il est fixe, il marche dans une tablette gardée dans les cieux. Donc, il est quelque part dans un monde sublime, le monde en hauteur. Le phénomène de descente permet à ceux qui se trouvent dans un monde inférieur, d'accéder à quelque chose qui se trouve dans un monde supérieur. Et le Coran, au départ, il participe de ce monde de la supériorité, ou le monde supérieur, ou le monde sublime. Donc ça, c'est le premier sens. Comment on fait pour accéder au Coran? C'est très important, cette notion d'accessibilité au Coran. Et puis, dans la racine nazala, on a aussi cette idée de fixation. C'est-à-dire qu'on accède
à quelque chose et on permet à cette chose auquel nous avons accédé de se fixer. Alors ici, Allah dit, en parlant bien évidemment du prophète, que finalement, le cœur du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, le qalb du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, va accéder à ce qui procède initialement du sublime, c'est-à-dire le verbe de Dieu, et que cette chose auquel il va accéder, qui est le Coran, va se fixer dans son cœur. Et nous, c'est ce qu'on veut aussi lorsqu'on lit le Coran, bien, lorsqu'on psalmodie le Coran, lorsqu'on médite le Coran, on veut bien évidemment accéder au sens. Tout à l'heure, j'ai dit le Coran, finalement, on pourrait le résumer comme étant le message d'amour d'Allah adressé à l'ensemble de l'humanité. Et oui, c'est pas le Coran, c'est pas seulement pour les musulmans. Allah il nous dit que c'est pour les nazis, kafa. Bah, pour accéder et pour fixer, ce qui ne suffit pas d'accéder intellectuellement. Il faut que le sens, le message d'amour auquel nous avons accédé, par l'entremise de notre psalmodie, de nos lectures du Coran, qu'il puisse se fixer en nous afin qu'il puisse nous aider justement bah, à faire face aux difficultés de la vie notamment et à pouvoir bah, finalement l'incarner, ce message d'amour. Et bien bah, Allah nous dit ici que cette accessibilité et cette fixation de ce message d'amour qui nous est adressé est possible à une condition. C'est conditionné. C'est conditionné à quoi? Lisan arabi mubin. Parce que le bi en langue arabe, ça ne veut pas dire avec. Alors, Maurice Gothon, ici, paix à son âme. Rahimakallah, il y a Maurice Gothon. Il y a Rami Maurice. Au moyen d'eux, c'est pas mal. Et je préfère le traduire par. Et les grammairiens de tout temps ont donné une signification à tout ce qu'on appelle les particules, hein, le bi, le ala, le fi, le li, etc. Et de tout temps, en fait, le premier sens, la première signification que l'on donne à cette particule, à cette particule, le bi, c'est le sens de conditionnalité. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que ce qui est mentionné avant le bi est conditionné à ce qui est mentionné après. Dit autrement, après le bi, nous avons la condition sine qua non de ce qui est mentionné avant, de la réalisation, de la concrétisation de ce qui est mentionné avant. Donc l'accessibilité et la possibilité de fixer en nous le message d'amour du divin qui, contenu dans le Coran, est conditionné à quoi? Lisan Arabi Mubin. Donc voilà pourquoi l'arcor c'est très important, l'arabe coranique c'est très important. Alors lisan, on va aller vite, là, lisan c'est plus qu'une langue, hein, c'est un langage. Et entre la langue et le langage, il y a quand même une petite subtilité. La subtilité, je dirais, est la suivante, c'est que la langue, en fait, c'est, je dirais, tous les codes qui sont uniquement, qui relèvent uniquement du sens. Et qui ne prennent pas en considération ce que j'appelle moi les codes culturels et les différents niveaux de sens. Comme on dit en français, le premier degré, le deuxième degré, le troisième, etc. Quand on a juste la langue, c'est-à-dire on comprend le sens des mots, et qu'on n'a pas le langage, il se peut qu'on passe à côté justement du sens qui est voulu. J'aime bien donner un exemple, alors je ne sais pas si. Notre frère est là, mais c'est pas impossible. C'est un frère qui suit les cours d'arabe coranique depuis un certain temps, qui n'est pas francophone, puisque du coup, il est venu d'un pays africain, en France. Et la première fois, en fait, qu'il a entendu l'expression d'un de ses collègues, j'ai des fourmis dans les bras, il s'est posé la question, comment les fourmis sont rentrées dans les bras de mon collègue? Ça veut dire qu'il avait la langue, il a bien compris fourmi dans le bras. Mais il n'avait pas le langage. C'est-à-dire qu'il n'avait pas l'accès au degré, donc il était resté au premier degré, il n'est pas monté au deuxième degré, au troisième degré. Donc lisan, c'est plus que la langue, hein, c'est vraiment un langage, ici qui est caractérisé par l'arabie, donc on va dire, allez, le langage des Arabes, pour l'instant on va dire ça. Tout à l'heure, je vais expliciter un peu plus à quoi ça renvoie. Et puis moubine, c'est plus que explicite, il est explicite en soi, c'est-à-dire qu'il est clair en soi, mais surtout, moubine, ça veut dire révélant.
C'est-à-dire qu'il a la capacité de révéler des choses qui étaient initialement, hein, c'est un peu le propre de la révélation, c'est de rendre apparent, manifeste, des choses qui sont initialement non accessibles, cachées, qui ne sont pas manifestes. Et bien ce langage utilisé dans le Coran, qui bien évidemment fait référence aux Arabes que moi j'appelle du moment coranique, est en capacité de révéler justement ce fameux message d'amour. Voilà pourquoi en fait on a besoin, nous tous, moi le premier, de maîtriser les fondamentaux, ce que moi j'appelle les essentiels, de l'arabe coranique, afin que l'on puisse accéder à ce message d'amour et permettre à ce message d'amour de se fixer en nous, dans notre cœur, afin que l'on puisse bah, finalement, par suite, l'incarner dans notre quotidien, être en capacité de l'incarner, de le voir. Donc là, ça nous met quand même dans une autre dimension. Ce n'est pas juste des cours d'arabe. Déjà, on place le cadre de l'arabe coranique dans une autre sphère que prendre des cours d'arabe, et puis c'est obligatoire, juridiquement parlant. Et ça, il y a certains savants qui ont dit que l'apprentissage de la langue arabe était obligatoire. Là, ça nous place dans un tout autre registre, qui est un registre beaucoup plus spirituel. Il ne s'agit pas d'obligation dans le sens légal et normatif du terme. Il s'agit, allez, on va le dire différemment, d'une forme de nécessité pour tout cheminant, qui, bien évidemment, a envie d'être accompagné dans son cheminement par ce compagnon qui est le Coran, parce qu'effectivement, c'est un des sens du mot Coran, le compagnon intime dans le chemin. Donc pour toute cheminante, tout cheminant qui veut se faire accompagner par ce compagnon, noble, sublime, bref, toutes les caractéristiques du Coran qui justement sont abordées dans un des modules qu'on appelle BE, Booster d'épopée, pour lequel je dirai quelques mots tout à l'heure. Donc pour toutes ces personnes, l'arabe coranique, le langage coranique, devient une nécessité spirituelle. Et puis, donc ça, c'est un premier pourquoi qui est très très fort, une première intention. Deuxième intention, à travers l'arabe coranique, c'est d'arrêter définitivement avec quelque chose qui est très grave, qui est vraiment très très grave, c'est-à-dire que Dieu dans le Coran en parle avec des termes graves, dans le sens, faites attention, il y a une vigilance à avoir sur le fait de participer, factuellement parlant, ici on ne rentre pas dans les intentions, de participer factuellement parlant à ce que le Coran appelle at-tahrif. Allah nous dit, فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَن مَوَاضِعِهِ. Donc leur cœur va devenir qasiya, c'est-à-dire imperméable. Imaginez un cœur qui devient imperméable aux vérités divines, à l'évocation, à la proclamation de la beauté, de la perfection divine. Comme conséquence de quoi? Yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. At-tahrif, ça vient de la racine harafa. Harf. Et c'est un verbe un peu particulier, celui-ci, harrafa, c'est littéralement, je vais aller proposer directement un des sens qui va m'intéresser ici, c'est littéralement retirer des mots. Al-Kalim, c'est les dires, les signifiants, les mots qui sont censés nous transmettre un message, justement, d'amour, leur enlever, leur soustraire le harf, leur littéralité. Dit autrement, c'est faire dire aux mots ce qu'ils ne veulent pas dire initialement. On la refait? C'est ils font dire aux mots ce qui ne signifie pas initialement. Voilà pourquoi c'est important de faire de l'arabe coranique. Ça va nous éviter à tous de faire dire aux signifiants coraniques, aux mots coraniques, ce qui ne signifie pas initialement. Et ça, Dieu sait que. Je n'ai pas de statistiques exactes, mais je pense qu'il y a un certain nombre de cheminants et de cheminantes qui tombent dans ce piège. Et la conséquence est, ja'alna quloubahum qasiyatan.
Les cœurs vont commencer à se durcir, devenir imperméables à cause de cette, allez, de ce réflexe, de cette tendance, de cette habitude. Faire dire aux mots ce qu'ils ne veulent pas dire initialement. Voilà pourquoi, en fait, l'arabe coranique, c'est très important, parce que justement, quand on fait de l'arabe coranique, vous allez voir qu'on s'arrête sur chaque mot et on va, plutôt que de faire parler le mot, on va laisser le mot nous parler, nous dire ce qu'il a à nous dire. Et ça, c'est possible lorsqu'on revient à la littéralité. Et là, donc, je fais une petite parenthèse, parce que je peux entendre ici et là, attention au littéralisme. Donc, ce concept est souvent, en tous les cas, dans ce que j'ai pu entendre, dans ce qu'on a pu me rapporter, considéré de façon péjorative. Et là, je pense qu'il y a une confusion, parce que c'est justement dans la littéralité du texte, dans la littéralité du mot, puisque la littéralité du mot, ça veut dire on revient aux lettres, aux harfs, une possibilité de rentrer en profondeur dans le sens du mot. Et en fait, il ne faut pas confondre le littéralisme, parce que le littéralisme veut dire littéralement se laisser emporter, embarquer, allez, dans la profondeur du mot grâce à la lettre. Et ça, ce concept, ce principe, il n'est pas à confondre avec ce que moi j'appelle le superficialisme. Superficialisme, ça veut dire qu'on ne rentre pas dans la lettre, on reste en surface. Et ben, en restant en surface, n'ayant pas accès à la profondeur de la lettre, on va commencer à faire dire, à faire parler finalement le mot eu égard à la surface, c'est-à-dire ce qui nous apparaît de prime abord. Faire de l'arabe coranique, c'est justement passer de la surface aux profondeurs de chaque mot que dis-je, de chaque lettre, lorsque c'était possible de le faire. Donc ça, c'était voilà le pourquoi. Lisan, oui, souvent, je pense que vous avez dû voir hein, les intitulés en général des cours de langue arabe, c'est Al-Lughah al-Arabiyya. Al-Lughah al-Arabiyya. Et moi, je préfère Lisan arabi, d'ailleurs, c'est un terme qui est coranique. Et il y a une vraie différence entre le lisan et le lora. Vous verrez, les anciens, tous les anciens qui ont écrit sur la langue arabe, peu importe, sur le lexique, sur la grammaire, etc., ils ont vraiment utilisé le mot lisan. D'ailleurs, un des plus grands dictionnaires, enfin, pas un des plus grands dictionnaires, on va dire que le dictionnaire le plus répandu, le plus connu, qui s'appelle lisan ou l'arabe, lisan ou l'arabe, écrit par Ibn Manzur, il l'a intitulé lisan l'arabe, le langage des arabes. Justement, il essaie de faire part des différents niveaux, le premier degré, le deuxième, le troisième, etc. Et coraniquement, il y a une vraie différence. Lisan, c'est le langage. Alors, bien évidemment, il y a une autre signification qui est très intéressante. Et du coup, on va faire le lien tout de suite avec la deuxième notion de Nazala, qui est la fixation. Parce que l'asana en langue arabe, c'est laisser une trace. Le mot lisan, qui veut dire la langue au départ, l'outil, l'instrument. Ensuite, il veut dire le langage. Donc, toute la charge imaginative, la charge de signification qui est possible grâce à la langue. Et qui va laisser quoi? Qui va laisser une trace. Donc, dit autrement, qui va permettre au message, finalement, de se fixer. Alors que l'oura, langue arabe, ça vient de la racine l'arawa. Et dans le Coran, en fait, c'est vu de façon très péjorative. D'ailleurs, Allah nous dit qu'au paradis, il n'y aura pas de larou. La larou fiha, wa la ta'thib. Donc ceux qui pensent en fait que la langue des gens du paradis, c'est l'oura l'arabia, se trompent. Ils font une erreur magistrale. Le Coran dit tout l'inverse. Pourquoi? Parce que le larou en langue arabe, initialement, chez les arabes du monde coranique, ça veut dire l'aboiement du chat, du chien plutôt. Lorsque le chien aboie, ils disent lara al-kalbu. Pour nous, les humains, lorsque le chien aboie, c'est incompréhensible. Et c'est ça que c'est là, c'est ça le larou. Comment je pourrais dire ça? C'est un propos inconséquent et qui n'a pas de consistance. Inconsistant et inconséquent. Dit autrement, c'est un propos qui est à l'image du chien qui aboie alors que la caravane passe, comme le dit l'expression. Donc on va plutôt s'arrêter.
et s'attacher fermement à la terminologie proposée par le Coran parce qu'elle est plus noble et plus grandiose. Alors, Arabie, donc tout à l'heure j'ai dit, bon, qui est attribué aux Arabes, à ce peuple arabe, alors bien évidemment, hein, ça a un sens aussi. Et là, on a quatre niveaux de signification pour Arabie. Ça nous permet de comprendre que le langage coranique, il est arabi selon deux prismes. Il est arabi parce qu'effectivement, pour comprendre le sens, il faut se référer aux Arabes, notamment aux Arabes du moment coranique et pré-coranique. Et il est arabi dans son autre acception, parce que ce langage, il est caractérisé par quatre choses. La clarté, la profondeur, le dynamisme, c'est-à-dire que ce n'est pas une langue qui est figée. C'est un langage qui est capable de s'adapter. De s'adapter, c'est-à-dire d'avoir quelque chose de pertinent à dire, peu importe l'époque, peu importe le lieu, peu importe la culture, peu importe le climat, peu importe la politique. C'est ça que ça veut dire dynamique. Versus figé. Alors, lorsqu'une langue, justement, est caractérisée par le fait qu'elle soit figée, c'est-à-dire qu'on ne peut pas évoluer, on ne peut pas. Avec la langue en question, on peut. Comment dire ça? Les êtres humains ne peuvent plus continuer à l'utiliser. Pourquoi? Parce que la langue est figée, donc elle ne peut pas, quelque part, s'adapter à l'évolution humaine. Eh ben, on appelle ça une langue morte. Il y a beaucoup de langages et de langues qui sont mortes, qui ne sont plus utilisées aujourd'hui. Pourquoi? Parce qu'elles n'avaient pas ce dynamisme dans ce qui les caractérisait. La langue arabe est caractérisée par quoi? Par ce dynamisme. Dynamique. Et enfin, quelque chose de très particulier. Alors, je ne sais pas si c'est spécifique à la langue arabe, je ne connais pas assez de langues pour prétendre cela, mais en tous les cas, c'est ce qui caractérise, entre autres, la langue arabe, sa capacité de mettre en joie, d'égayer. Donc, tous les gens, en fait, qui lisent le Coran en langue arabe et qui ressortent de la lecture du Coran triste, peut-être ils sont passés à côté de quelque chose. Peut-être ils ne se sont pas vraiment exposés à la lettre coranique. Parce que la lettre coranique, parce qu'elle est de ce langage qui est caractérisé, entre autres, par sa capacité, son potentiel, à quoi? À rendre joyeux, à restaurer la joie, à égayer. Ça, c'est ce qui caractérise le langage coranique. Et on a dit, il est moubine, tout à l'heure, j'ai dit moubine, ça veut dire deux choses en langue arabe. Moubine, ça veut dire il est clair en lui-même et il est révélant, c'est-à-dire qu'il est en capacité de mettre en exergue, de manifester, bah, finalement, le sens de ce message d'amour d'Allah à notre égard, nous les êtres humains, afin de combler ce besoin existentiel, ce besoin le plus important. Nous, les êtres humains, nous avons un certain nombre de besoins. Yes. Par contre, il y a un besoin, celui-ci, il est primordial, il est nécessaire, il est existentiel. C'est le besoin de recevoir et de donner de l'amour. Je vais le mettre dans le bon sens maintenant. Le besoin de donner et de recevoir de l'amour. Donc, c'est très important que lorsqu'on lit le Coran, entre autres, pas que, mais entre autres, on puisse. Que puisse se révéler à nous quand même ce message d'amour qu'il nous a adressé. Et non pas un message qui est censé faire peur, un message menaçant, etc. Ça, c'est ce langage arabi moubine qui a la capacité de le faire. Donc voilà, c'est pourquoi c'est very important, hein, si je pouvais me permettre en anglais normand, bah, d'étudier l'arabe coranique et de s'intéresser à. Au langage coranique, afin de pouvoir accéder au sens profond, et puis afin que à chaque psalmodie du Coran se révèle à nous un sens qui nous a complètement échappé toutes les autres fois où nous avons lu le même verset. Et ça, c'est quelque chose de spécifique au Coran. C'est-à-dire, les niveaux de signification de la lettre coranique sont intarissables. Ils sont intarissables parce que, tout simplement, c'est en réalité, c'est du bon sens. Parce que le Coran nous parle déjà chacun dans sa singularité. Donc aujourd'hui, il y a 8 milliards d'êtres humains sur Terre, donc possiblement, en fait, le Coran va signifier 8 milliards de choses différentes
Ensuite, nous, les êtres humains, nous ne sommes pas tous dans le même état. On se réveille, on est joyeux parce qu'on a fait un beau rêve, ou on est malheureux, on est triste parce qu'on a fait un cauchemar, ou on est troublé parce qu'on a vu des trucs, entre guillemets, chelous, dans notre rêve. Donc voilà, c'est-à-dire on se réveille dans un état donné, puis après, au fur et à mesure de la journée, on ouvre sa boîte de tête, on rencontre des gens, etc. Et puis là, l'état, il fluctue. Et en fait, l'interinstabilité du Coran, bien le fait que l'essence de la lettre coranique soit intarissable, c'est parce qu'en fait, le Coran est en capacité de donner du sens en fonction de la singularité de l'être et en fonction de la singularité de l'état dans lequel se trouve la personne qui est en train de s'amener le Coran. Voilà pourquoi les sens du Coran sont intarissables. Ce que le Coran peut me dire tout de suite, parce que je suis dans un état particulier, il est aussi en capacité de me dire autre chose, parce qu'il aura pris en considération l'état dans lequel je me trouve. C'est vivant, le Coran, hein. Voilà pour, on va dire, le pourquoi de l'importance de l'arabe coranique. Alors, maintenant, l'arabe coranique, c'est quoi aussi? Donc, ça, c'est le troisième sens, finalement, hein. J'ai dit, donc, c'est arabe coranique, c'est le diminutif de l'arabe coranique, l'arcor. Ensuite, j'ai dit, c'est la méthode que j'aurais aimé avoir, moi, lorsque j'ai commencé à étudier. Donc, c'était le deuxième sens. Et puis, le troisième sens, bah, finalement, arcor, c'est... On va dire, ça renvoie aux cinq disciplines qui sont signifiées par chacune des lettres A, R, C, O, R. Cinq disciplines linguistiques qui vont devoir se conjuguer. Donc si on prend qu'une discipline, bah, la discipline va pouvoir... donner que, on va dire, allez, la finalité de la discipline. Donc l'intégralité du sens profond du Coran va dépendre effectivement de notre capacité à conjuguer ces cinq disciplines, qui sont dans un ordre bien particulier, qui sont dans un ordre, je dirais, chronologique pour le coup. Et puis, bah, on va passer rapidement en revue, hein. Donc le A, c'est le A de articulation, ou bien le A de psalmodie, la psalmodie du Coran. Donc, on pourrait définir comme étant l'ensemble des règles avec lesquelles il est convenable, il est nécessaire d'articuler la lettre coranique. Donc, c'est de la technicité, hein. Donc, ce qu'on appelle le tartil, la psalmodie. Alors, on va dire que c'est deux grands niveaux de connaissance. Bon, on a tajwid le huruf, ça veut dire parfaire la prononciation des lettres. Ça, c'est, on va dire, un premier aspect. Donc, de pouvoir finalement pratiquer la psalmodie comme il se doit, il faut commencer par parfaire la prononciation, l'articulation des lettres arabes. Alors, la bonne nouvelle pour les francophones, nous les francophones, en fait, on est bien lotis et on est bien partis, même lorsqu'on connaît rien de la langue arabe, pour pouvoir articuler convenablement la langue arabe. Donc ça, c'est pratiquement, je dirais, alors, en tout cas, pour ceux entre guillemets, qui peuvent être frustrés de ne pas savoir psalmodier le Coran ou pas encore lire le Coran dans sa langue originelle, c'est déjà la bonne nouvelle de la soirée. Vraiment. C'est-à-dire que la moitié des lettres de la langue arabe, en termes phonatoires, c'est-à-dire au niveau des sons, sont présentes dans la langue française, dans notre langue maternelle. C'est-à-dire qu'on est en capacité... Nous, les francophones, nous qui avons comme langue maternelle le français, sommes en capacité, sans le savoir, de prononcer parfaitement, de parfaire la prononciation de la moitié des lettres de la langue arabe. C'est vraiment super intéressant. Ensuite, on est en capacité, en partant de ces lettres-là, que nous connaissons sans savoir, sans en être conscient, de pouvoir aussi parfaire l'articulation d'une dizaine d'autres lettres. Et finalement, il va rester, in fine, il va rester que quelques lettres pour lesquelles, eh ben, effectivement, il va nécessiter, on va dire, une connaissance, d'abord une connaissance, on va dire, intellectuelle et rationnelle, de ce qu'on appelle le point d'articulation, quels sont les organes de mon appareil articulatoire que je dois utiliser pour pouvoir parfaire ces lettres qui ne sont pas dans mon patrimoine, on va dire, langagier de départ. Il va rester à peine une dizaine. Donc, ça veut dire quoi? Ça veut dire que même quand on part de zéro, et c'est l'objectif, hein, des cours d'arabe coranique, hein, les cours d'arabe coranique sont faits pour les personnes qui n'ont aucun, enfin, qui ne nécessitent plutôt
Aucun, comment on appelle ça, aucune prédisposition. Donc on peut partir de zéro. Et on peut apprendre très rapidement, en fait déjà, à reconnaître les lettres et à savoir reconnaître leur son et à savoir les articuler. Donc ça fait partie de la psalmodie. La psalmodie. Parfaire la prononciation des lettres. Pourquoi? Parce qu'il se peut qu'effectivement, lorsque on ne maîtrise pas à la perfection l'articulation des lettres, qu'on va changer le sens des mots sans le savoir. Tout à l'heure, je parlais du qalb. Le qalb, le qaf, la lettre qaf, elle n'est pas dans le patrimoine langagier de départ, je parle de la langue française. Par contre, il y a une autre lettre qui probablement est un réflexe pour un francophone, c'est le kef. Et ben, si je prononce le même mot, en fait, ça va donner le kalb. Al-qalb ou al-kalb. Donc le cœur et le chien. C'est quand même assez différent. Donc, voilà raison pour laquelle il est très important, lorsqu'on veut psalmodier le Coran comme il se doit, de travailler sur la perfection ou sur le fait d'arriver à parfaire la prononciation des lettres. Et ensuite, il y a effectivement la connaissance des arêtes, c'est-à-dire à quel endroit je peux m'arrêter dans le Coran et à quel endroit je ne peux pas m'arrêter pour éviter de changer non pas ici le sens des mots, mais le sens des phrases coraniques. Bref, vous aurez compris que la finalité, c'est assez technique, c'est une discipline qui est assez technique, mais qui est très très simple, je vous assure, c'est très très simple. La finalité de la technicité, c'est bien évidemment préserver le sens du Coran. Ça, on va dire que c'est une finalité rationnelle, intellectuelle. Il y a une autre finalité qui est encore plus importante. C'est, en réalité, deux choses. Alors moi, je le formule comme ça et je vais essayer de l'expliciter par la suite. C'est se synchroniser sur le niveau vibratoire de la lettre. Se synchroniser, c'est-à-dire tenter finalement d'être, allez, d'être porté par le niveau vibratoire de la lettre. Alors, il faut savoir qu'une lettre, effectivement, c'est une graphie, c'est une forme que l'on peut voir, c'est un son que l'on peut entendre, c'est un sens. Chaque lettre de la langue arabe a un sens, il faut le savoir, hein. Chaque lettre de la langue arabe a un sens intrinsèque. Donc, c'est aussi un sens. Et c'est aussi, allez, deux autres choses. Une énergie, et on peut le formuler comme un niveau vibratoire. Donc, se synchroniser au niveau vibratoire de la lettre coranique, c'est quoi? C'est finalement se laisser impacter, influencer dans les trois dimensions de notre être. Nous, les êtres humains, nous sommes des êtres tridimensionnels. Nous avons une dimension matérielle, une dimension émotionnelle, une dimension spirituelle. Et bien, en s'exposant, en psalmodiant le Coran, l'objectif, in fine, c'est de se laisser influencer, impacter par le Coran lui-même. Sur nos trois niveaux, attention. Et ça m'amène à cette petite image. Donc cette image, c'est, je dirais, est issue de certaines expériences qui ont été faites, notamment sur l'eau, et son exposition à différentes paroles. Donc, ils ont tenté d'exposer de l'eau à des paroles, donc des paroles vulgaires, des paroles basses, des paroles viles, des paroles neutres, et puis des belles paroles. Et enfin, ils ont exposé l'eau aussi au Coran. Et bien là, en fait, on a, d'une certaine manière, allez, la structuration des molécules de l'eau en fonction des paroles auxquelles cette eau va être exposée. Et lorsque l'eau a été exposée au Coran, eh ben, les molécules d'eau se sont structurées avec des structures magnifiques, sublimes. Et l'image que je présente ce soir est une illustration de ces structurations moléculaires de l'eau lorsqu'elle est exposée au Coran. Nous sommes faits, nous, à 100% d'eau, attention, hein, même pas à 70, 80, 100%. Sauf que cette eau, elle prend plusieurs modalités, parce qu'en fait, tout ce qui est vivant provient initialement de l'eau. Et après, il va prendre plusieurs formes. Donc voilà la raison pour laquelle, en fait, la discipline par laquelle il faut commencer, lorsque effectivement on veut accéder au Coran et puis le fixer en nous, de commencer par la psalmodie.
Même si on ne comprend rien au niveau du sens, on va pouvoir exposer l'entièreté de notre être au Verbe divin et se laisser influencer positivement par le Verbe divin. Donc ça, c'était la première discipline, le A de articulation de psalmodie. La deuxième discipline, c'est le R de quoi? De racine, ou bien ce qu'on appelle, moi, ce que j'appelle l'étymologie. Alors, pour chaque mot, pour chaque lettre, à chaque fois que c'est possible, on va s'arrêter, hein. Dans la méthodologie, on s'arrête. Et puis, on essaye de trouver, c'est pas qu'on essaie de trouver, on va questionner les racines. Alors, il faut savoir que les mots dérivent tous de racines. Racines, c'est quoi? Un ensemble de lettres. Alors, majoritairement, c'est des racines trilitaires, c'est-à-dire composées de trois lettres. On a quelques racines quadrilitaires, composées de quatre lettres, mais son nombre de... C'est même pas 20, 20 racines dans tout le Coran. Alors que le Coran, c'est 1627 racines selon le recensement de Maurice Guéton. Il peut y avoir des divergences, hein, mais ça tourne autour de 1620. Allez. 1620 racines, on pourrait se dire ça fait beaucoup. Alors c'est bien. J'ai une belle nouvelle aussi pour vous ce soir. C'est que les 100 premières racines, ça veut dire quoi les 100 premières racines? Ça veut dire les 100 racines trilitaires qui ont le plus d'occurrence dans le Coran, c'est-à-dire qui reviennent le plus de fois dans le texte coranique. Représente à elle seule plus de 50% des mots présents dans le Coran. Ça veut dire que lorsqu'on maîtrise 100 racines, eh ben, possiblement, on peut comprendre déjà la moitié du Coran. Et 100 racines, même si on voit, même si on étudie qu'une racine par jour, en une centaine de jours, c'est fini. Si on étudie allez, juste deux racines par semaine, en une année, on a fini d'étudier les 100 racines. Qui vont représenter 50% des mots coraniques. Ça veut dire en un an, possiblement, on peut déjà comprendre. Possiblement, possiblement, j'ai dit. Bien évidemment, il faut faire un petit peu d'effort. Il hein? Faut un petit peu utiliser quelques neurones. Ça peut être bien. Utiliser les neurones dont Dieu nous a fait grâce. Mais à cette condition-là, on pourrait comprendre possiblement 50% du Coran. Donc, les personnes qui voient vraiment la langue arabe et puis la compréhension du Coran comme une montagne et qui abandonnent, en fait, c'est parce qu'ils ont. On leur a pas proposé la bonne méthodologie. Alors, du coup, donc ça, c'était juste pour vous donner envie et vous dire que finalement, c'est facile assez rapidement de pouvoir comprendre le Coran dans son entièreté. Alors, bien évidemment, j'ai besoin de sourate Ar-Rahman, donc on va prendre comme exemple Ar-Rahman. Ar-Rahman, ça vient de la racine Rahama, trilitaire. Donc, Ar-Rahman, vous avez vu, il y a combien de lettres? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Il y a 7 lettres dans ce mot. Eh ben, on dit que ce mot dérive d'une racine trilitaire qui sont le ra, le ha et le mim. Donc, l'étude étymologique, alors bien évidemment, il y a une méthode. Il y a une méthode qui est rigoureuse, qui est pratiquement scientifique, hein. C'est un défaut de formation, ça. Ah, c'est très important. Là, j'insiste parce que. C'est là où souvent, en fait, on va commencer à faire dire aux mots ce qu'il ne veut pas dire. Pourquoi? Parce que très souvent, nous ne sommes pas assez rigoureux dans notre démarche étymologique. L'absence de rigueur peut s'illustrer par moments par ce qu'on appelle la synonymie. En fait, ce mot-là et ce mot-là, ça veut dire la même chose. Alors, l'arabe coranique, l'arcor, la méthode arcor, part du postulat que la synonymie n'existe pas. Ça veut dire qu'on ne peut pas avoir deux mots qui veulent dire exactement la même chose. C'est impossible. Pourquoi? Parce qu'en fait, tout à l'heure, j'ai dit que chaque lettre contient un sens. Donc, deux mots qui n'ont pas les mêmes lettres, ils ne peuvent pas dire exactement la même chose. Ils peuvent probablement signifier un sens thématique qui va dans la même direction. Ça, oui. Par contre, exactement la même chose, ça, c'est impossible. Donc, dans la méthodologie hardcore, donc dans le R de racine et d'étymologie, effectivement, on va faire ce travail rigoureux. De l'étude étymologique et je ne vais pas aller dans le détail de la méthode parce qu'elle est assez complexe, mais elle nous permet d'aboutir à chaque fois à un sens qui est beaucoup plus large, beaucoup plus profond que le sens que l'on peut trouver, je veux dire, habituellement dans les traductions. Ar-Rahman, c'est souvent traduit, souvent, très souvent même, par le tout miséricordieux. Le tout miséricordieux, c'est-à-dire cette notion de miséricorde. Lorsqu'on fait ce travail
étymologique de façon rigoureuse selon la méthodologie bien particulière que je ne peux pas exposer ce soir, sinon ça va être trop long, eh ben on va arriver à cette notion d'amour. Donc on va passer de la miséricorde à cette notion d'amour. Et quand on dit ça, justement, on ne fait pas parler le terme. Hein. On laisse le terme, on laisse cette racine nous parler. Et avec une méthode rigoureuse, on va partir de la matrice, de la vie, jusqu'à qu'on va remonter à ce principe et à ce concept de l'amour. Des questions d'amour, finalement. Et non, c'est pas chemin de parler d'amour. C'est pas tabou. Donc, à chaque fois, on fera ça. On prendra toutes les racines, enfin, tous les mots. Ensuite, on étudiera de quelles racines dérivent ces mots. On passera par, je dirais, par toute une étude symbolique afin d'arriver au sens conceptuel et principiel des mots. Donc ça, c'était le R de racine et de l'étymologie. Ensuite, on a le C de corps, ou de ce qu'on appelle la morphologie. La morphologie, c'est quoi? C'est une discipline qui s'intéresse au sens de la forme des mots. En langue arabe, même la forme des mots est porteuse de signification. Et finalement, on va apprendre une règle et on va apprendre à la mettre en pratique sur chaque mot du Coran. C'est une règle en or, j'aime dire une formule en or. C'est que quoi? Le sens de n'importe quel mot, ici c'est le mot Ar-Rahman que j'ai pris, mais ça c'est vrai pour tous les mots du Coran, est égal au sens de la forme du mot plus le sens de la racine. Lorsqu'on a compris le sens de la racine grâce à un travail étymologique, et qu'on a compris le sens de la forme du mot grâce au travail morphologique, on peut arriver au sens du mot. Donc ça va être tout un pan. Hein. Donc on va apprendre ensemble quels sont tous les sens de toutes les formes que l'on trouve dans le Coran. Donc ici, la forme du mot Ar-Rahman, qui est différente du mot Ar-Rahim, même s'ils ont la même racine. Ar-Rahman, Ar-Rahim, c'est la même racine trilitaire. Par contre, ce n'est pas la même forme. Rahman, Rahim. Pas la même forme, donc finalement, pas tout à fait la même signification in fine. Le mot Ar-Rahman, cette forme de. Enfin, la forme du mot Ar-Rahman indique de l'aboutissement. Alors, il manque un T, je pense. Faites pas attention à l'orthographe. Moi, j'ai toujours été zéro en orthographe et je resterai zéro, bismillah ta'ala, dans l'orthographe française. Jusqu'à la fin de ma vie, j'espère, en tous les cas. Et j'aurai peut-être l'occasion de vous dire pourquoi. Bref, l'aboutissement de l'état, ça renvoie à l'état, l'essence. Donc ça, c'est le sens de la forme du mot Ar-Rahman. Et puis, on a la racine de l'amour. Donc du coup, ça donne, plutôt que le tout miséricordieux, ça va donner quoi? Hein? Allez, on va mettre en application le tout rayonnant d'amour. L'aboutissement de l'état. Alors en réalité, cette forme du mot peut indiquer deux choses. Qu'une chose est remplie, débordante. Alors pour Dieu, on ne peut pas dire ces mots-là. Pourquoi? Parce que rempli, débordant, ça veut dire qu'il y a des bords, ça veut dire qu'il y a des limites. Et Dieu est illimité. Dieu est infini. Donc on va utiliser plutôt le mot rayonnement. Donc la notion de rayonnant ici, elle vient de la forme du mot. La notion d'amour vient du sens de la racine et le tout, en fait, il vient on va dire, allez, de la lettre lem, là, qui sert à définir, à déterminer le nom. Donc ça nous donne le tout ou l'absolu, on pourrait dire ça aussi, l'absolu rayonnant, la forme du mot, d'amour, le sens de la racine. Et ça, en fait, cette méthodologie, on va l'appliquer sur tous les mots qu'on va rencontrer et sur lesquels on va s'arrêter. Et ça va nous permettre, donc là, j'ai été très très vite, hein, mais on prend le temps, hein, de s'arrêter. Ça va nous permettre effectivement de comprendre les mots plus en profondeur et d'arrêter de leur faire dire ce qu'il ne va pas dire initialement. Ar-Rahim, bah, c'est une autre forme, donc c'est pour ça que ça va donner, en fait, il faudrait même dire l'absolu intarissable d'amour. C'est-à-dire, c'est l'intarissable d'amour, c'est quoi? C'est comme une source qui est intarissable, c'est-à-dire une source qui ne cesse de donner de l'eau. Et bien, Allah, c'est pareil. En tant que Rahim,
C'est celui qui ne cesse de donner, c'est-à-dire de faire acte d'amour vis-à-vis de sa création. L'absolu intarissable d'amour. Donc ça, c'était le C de corps. Ensuite, on a le O de organization. Ça renvoie bien évidemment à cette science de la syntaxe. Mais encore une fois, de la même manière, la morphologie, c'est-à-dire ce que je vais vous proposer en arabe coranique, dans un tableau qui tient, allez, on va dire sur une A4, je vais vous proposer une synthèse concise des essentiels de la morphologie, alors que c'est des livres et des livres, hein. Là, j'ai des livres de morphologie, ça fait 102 volumes, celui-ci, allez, en 2 volumes, de combien chacun? De 500 pages chacun. Et ça, c'est juste un ouvrage. Il y a beaucoup d'ouvrages ici qui relèvent de la science de la morphologie. Donc, c'est des pages et des pages et des pages et des pages qui ont été synthétisées finalement dans un tableau qui tient dans une A4. Et ben, c'est pareil pour la syntaxe. C'est des pages et des pages et des pages que j'ai synthétisées finalement, allez, en combien de notions? Allez, en 3 grandes notions. Et puis, si on va dans le détail, en 7 grandes notions. C'est-à-dire toute la syntaxe arabe. Alors, la syntaxe arabe, c'est quoi? C'est une discipline qui s'intéresse à la fonction des mots dans la phrase. Entre autres, qui fait quoi? Qui fait quoi dans la phrase? La fonction des mots dans la phrase. Et bien, en fait, si on regarde vraiment la syntaxe arabe, alors, petite parenthèse. À titre personnel, moi, j'ai toujours été intéressé par les matières scientifiques. Ça veut dire que la langue française, franchement, j'étais zéro. Je ne comprenais rien. La grammaire, je ne comprenais rien. La conjugaison, je ne comprenais rien. L'orthographe, c'est encore pire. J'ai vu les autodictées parce que c'était facile, il fallait apprendre par cœur. Donc, du coup, là, j'arrivais à le faire. Mais sinon, vraiment, je ne comprenais pas en fait la logique de la langue française. Sans grammaire, sans conjugaison, sans orthographe, etc. Et quand j'ai découvert la langue arabe, bah, je suis tombé des nues. J'ai dit, c'est quoi ce truc? En fait, ça m'a paru vraiment une matière scientifique. Et très facile. Des additions, un peu de soustraction, mais franchement, il y a de la multiplication. N'y a même pas des divisions. Encore moins des équations différentielles, et des séries de Fourier, que sais-je. Des trucs très complexes. Non, c'est très simple. Alors, bien évidemment, il faut essayer de découvrir en quoi c'est simple. Hein. Parce que du coup, quand on voit un petit peu les livres de syntaxe en langue arabe, tels qu'ils sont, ça n'a pas l'air simple, hein, parce qu'on nous dit on a la règle numéro 1 et puis la règle numéro 100 de syntaxe. Et comment on fait pour se dépatouiller? Comment on fait pour voir les liens qui peuvent exister entre ces règles-là? Eh bien, débrouillez-vous. Et là, en fait, la méthodologie que je propose, c'est en 7 notions. 7 notions. En 7, je vous propose de pouvoir faire l'analyse syntaxique de n'importe quelle phrase en langue arabe. C'est-à-dire qu'il n'y a pas un mot dans une phrase qui sort de ces 7 cas de figure. Donc, entre 100 règles, il faut essayer d'apprendre et comprendre, etc. Et 7 notions, il faut juste comprendre, bah, il n'y a pas photo. En tout cas, moi, j'aurais aimé qu'on me présente la syntaxe comme ceci. Pour ça, je veux dire, hein, c'est vraiment une méthode que j'aurais aimé avoir, en fait, lorsque j'ai commencé à étudier la langue. Bref. Donc, du coup, la syntaxe, bon, allez, on va aller directement, hein, si vous voulez. La phrase en langue arabe, c'est 3 choses. C'est un sujet. Alors, sujet, c'est quoi? L'élément de la phrase à propos de quoi quelque chose est dit. C'est ça un sujet. L'élément de la phrase à propos de quoi quelque chose est dit. Parce qu'une phrase, c'est pour dire quelque chose. Donc, on a un sujet, on a un prédicat. Le prédicat, c'est quoi? L'élément de la phrase qui est dit à propos du sujet. Et puis après, il se peut, c'est pas obligatoire d'ailleurs que ce troisième élément apparaisse, il se peut qu'on ait un complétant. C'est-à-dire des éléments qui vont compléter, qui vont préciser soit le sujet, soit le prédicat. Voilà, les trois grandes fonctions syntaxiques de n'importe quelle phrase en langue arabe. Bah ça, si c'est pas simple, on ne peut pas faire plus que ça. Plus simple que ça, is not possible. Donc, bah, on va expliquer, hein, bien évidemment, on va expliciter toujours la méthodologie, puis après, on va la mettre en pratique, hein, parce que l'objectif, c'est vraiment d'apprendre par la pratique. Et vous verrez. Pour les personnes qui sont entre guillemets sérieuses, et ben, au bout d'un an, on a déjà des très très bons réflexes et on s'est déjà approprié une bonne partie de la méthodologie.
Et cette année, vraiment, j'ai été agréablement surpris de, on va dire, des premières années, d'une certaine manière, de ceux qui sont passés par le niveau 1. Quand je vois la différence entre le niveau de compréhension qui était le leur au début de l'année et puis le niveau de compréhension et d'appropriation de la méthodologie, de la méthode Hardcore à la fin de l'année, même moi, franchement, j'étais bluffé. Et du coup, j'avoue que l'année dernière, là, les personnes du premier niveau étaient sérieux. Alors, en fait, ils étaient sérieux dans le sens où ils ont été au bout de la démarche. Et je vais expliquer tout à l'heure qu'est-ce que j'entends par là. OK, donc ça, c'était la syntaxe. Encore une fois, très simple. Le bon Dieu, il est bon. Ça veut dire qu'il ne va pas nous dire que l'accès au Coran, la condition d'accessibilité au Coran, c'est l'islam arabe. Et qu'il faut 10 doctorats pour essayer de comprendre l'islam arabe. C'est pas possible, ça serait injuste. Non, c'est accessible à tout le monde. Enfin, c'est accessible à toute personne qui veut bien utiliser ses neurones pour essayer de comprendre. J'ai envie de dire, c'est la seule condition. Mais après, ne faut pas 10 doctorats, il ne faut pas tout ce qu'on entend aujourd'hui. Bref. Et puis enfin, on a le R de rhétorique. Alors, la rhétorique, c'est quoi? Ah oui, c'est vrai qu'on a deux types de rhétorique. Bref. La rhétorique, c'est quoi? En fait, c'est la formulation du discours qui permet de répondre au mieux au contexte dans lequel le discours est, allez, promulgué, donné, exprimé. Alors, ça va donner quoi? Je vais expliquer directement. En fait, c'est vrai qu'on a deux types de rhétorique. La rhétorique dite classique, en tous les cas, c'est comme ça que je l'appelle. Celle-ci, en fait, elle va s'intéresser au choix des mots. Je vous donne un exemple. Les premiers versets de Sourate Al-Baqarah. Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. Donc Allah, il parle du kitab. Donc il utilise le mot al-kitab pour signifier quoi? Le Coran. Donc du coup, la rhétorique classique, elle va s'intéresser pourquoi ici Allah, il a utilisé al-kitab et il n'a pas utilisé al-Qur'an, al-Furqan, al-Huda, al-Rahma, al-Bushra, c'est-à-dire les autres noms du Coran, al-Haq, al-Nur. Donc le Coran, ça on le voit dans Booster des poupées, le Coran dans le Coran, il a plusieurs noms. Donc, quand on s'intéresse à cette discipline, donc s'intéresser à la rhétorique, c'est déjà s'intéresser au choix divin des mots. Parce qu'il n'y a pas un mot qui est choisi comme ça au hasard. Hein. Lorsqu'on prend le temps d'approfondir, d'essayer de regarder, d'essayer de comprendre. Donc, le choix des mots et puis le choix de l'ordre des mots. Ça, on va dire, c'est la rhétorique classique. Et puis, on a la rhétorique qu'on a dite sémitique. Alors, la langue arabe est une langue sémitique, hein. C'est-à-dire cousine de l'araméen, de l'hébreu, etc. Parce que les Arabes sont des sémites, n'en déplaise à ceux qui ont un problème avec ce terme. Bref, donc de ce point de vue-là, la structuration d'un texte en langue arabe est complètement différente de la structuration d'un texte dans les langues latines. C'est une autre rhétorique. Donc on va justement se familiariser, grâce à la méthodologie Hardcore, se familiariser avec la structuration textuelle de la langue arabe. Si vous voulez, ce n'est pas thèse, antithèse, synthèse. Nous, on connaît un petit peu ça, ou bien on va dire une structuration un petit peu aristotélicienne, parce que les langues latines sont plutôt, comment dire ça, structurées selon une rhétorique dite aristotélicienne. Donc une rhétorique un peu plus linéaire. On va dire ça comme ça. Donc, le choix des mots toujours, et puis surtout la structure. Voilà, la structure du texte. Là, je vais donner vite fait un petit exemple. J'ai fait une présentation de Sourate Al-Fatiha selon les règles de la structuration, selon la rhétorique sémitique. Ça nous permet de voir en fait que la sourate, elle est structurée, elle est concentrique, ça veut dire qu'elle a un centre. Le centre, c'est Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Et ça nous permet de voir en fait que chaque partie du centre est liée à une partie de la sourate et que les parties de la sourate, en fait, comment on pourrait dire ça? Oula, qu'est-ce que j'ai fait? C'est à louper ça. Hein? Allez, on va. Ça... Hop. Voilà, je cherchais le laser, je viens de le trouver. On va voir que ça, c'est. C'est ce qui compose, donc on va dire, c'est les parties de la sourate, finalement. Et puis, grâce à la structuration, ben, on va voir que finalement, ben, ces parties-là, en fait, elles sont en symétrie les unes avec les autres.
Bismillahirrahmanirrahim, il est en sinistre avec Ihdina Sirata al-Mustaqim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, il est en symétrie avec Sirata al-Ladina an'amta alayhim. Ar-Rahmanirrahim, il est en symétrie avec Ghayril Maghdoub alayhim. Malik Yawmiddin, il est en symétrie avec Walad Dallin. Et tout ça, en fait, ça va nous permettre eh ben, d'encore approfondir le sens et de faire du lien et du lien et du lien pour élargir le sens et approfondir le sens. Bah voilà ce que je voulais dire sur la méthodo. Après, ça va être la présentation des modules. Donc, du coup, je vais peut-être prendre, s'il y a des questions, on les prend tout de suite avant d'attaquer la question des modules. Alors, quelles sont les questions? S'il n'y en a pas, c'est bien. S'il y en a, on y répond. Donc là, il y a des salamalek, les salamalek, on passe les salamalek, hein. C'est quoi ça? Non, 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 non. Ok. Alors, là, je vais m'arrêter juste sur les questions. Mais il n'y en a pas, c'est parfait. Magnifique. Ah, la forme, peu importe les lettres qui comportent le mot. Ok. Alors, la forme, bah ouais, je pourrais vraiment l'expliciter lorsque vous serez en cours. Parce que là, ça va nécessiter au moins un petit 10 minutes pour pouvoir vous expliquer ce que j'entends par la forme du mot. Et je vois que là, il est déjà 21h50. Donc, je suis très en retard. Je ne pensais pas que j'avais blablaté autant, moi. Alors, bah, écoutez, on a après des questions qui sont liées au module. Donc, ça serait très bien. Je vais répondre, je vais passer directement au module. Faut-il savoir lire pour s'inscrire? Non, c'est ce que j'ai dit tout à l'heure. On va partir de zéro. Ici, dans l'encyclopédie qui répartit les racines trinitaires. Non, trilitaires. Trilitaires. Trois lettres. De la langue arabe du Coran, oui, il existe quelques racines. On va quelques lexiques, on va en donner les références dans les cours. Et puis, on va donner faire quelques références en fait bibliographiques qui pourront vous aider. C'est-à-dire vous aider en plus de. En plus de j'en perds mes mots, en plus de ce qui va vous être apporté par le cours. Allez, je vais passer directement au module. Donc, on a quatre modules au sein de l'arabe coranique. Le premier s'appelle BF, Booster de Salah. C'est quoi ce truc? Alors, Booster de Salah, c'est très très simple. L'idée, c'est de s'approprier la méthodologie, la métadarka. En partant de Sourate al-Fatiha et des 10 dernières sourates du Coran. Sourate al-Fatiha et les 10 dernières sourates du Coran. Alors pourquoi ces sourates-là en particulier? Bah, puisque c'est les sourates qui sont majoritairement utilisées, psalmodiées, dans nos prières. Donc on va faire une pierre deux coups grâce à Booster d'épopée et on va s'approprier la méthode et on va booster notre salat parce que du coup on va pouvoir prier avec plus de sens. On va pas se mentir. Psalmodier le Coran durant la salat, c'est bien, c'est très important, c'est nécessaire, on l'a dit tout à l'heure. Par contre, être habité par le sens de chaque lettre qu'on en a articulé, c'est quand même mieux pour pouvoir, je dirais, aller entrer dans un niveau de conscience qui est nécessaire et voulu par la salat. Voilà, voilà la raison d'être de Booster de salat. Donc, on va étudier, voilà, j'ai dit Sourate al-Fatiha, les 10 dernières sourates du Coran, selon la méthodologie arabe. Donc, à la fin de l'année, vous êtes censé vous êtes plutôt approprié la méthode et eh ben, avoir compris en profondeur Sourate al-Fatiha et les 10 dernières sourates, c'est-à-dire Sourate al-Fil, Sourate Quraysh, jusqu'à Sourate An-Nas. Ça, c'est Booster de Salah, ça nécessite aucun prérequis. Je répète, zéro prérequis. Ensuite, on a ce qu'on appelle Hizb 60. Alors, Hizb 60, on l'a appelé comme ça, mais en réalité, on pourrait le nommer un petit peu différemment. L'idée, notre intention quand même, hein, une fois qu'on s'est approprié la méthodologie avec une année d'études, l'idée, c'est de rejoindre une classe dans laquelle l'intention qui est posée, c'est d'étudier l'entièreté du Coran selon la méthodologie Arka. Et on a décidé de commencer plutôt par le dernier film.
Donc, c'est pour ça qu'on l'a appelé Hizb 60, mais en réalité, il faudrait l'appeler l'étude du Coran entier. Donc, cette classe, ce module, il est quand même conditionné, alors, soit au fait d'avoir fait la première année, c'est-à-dire BS, ou soit la capacité de faire les deux en même temps, à la condition, effectivement, d'être conscient que forcément, on ne va pas. Dans le 60, en fait, on va pas à chaque fois rappeler les essentiels et tout expliquer. C'est-à-dire qu'on va plus vite que dans BS. Mais les gens qui voudraient un petit peu, comment on pourrait dire ça, se challenger, ils pourraient très bien assister aussi à ce module-là. Encore une fois, hein, la condition, c'est qu'ils acceptent et qu'ils soient pas frustrés par le fait qu'on va pas prendre le temps de leur expliquer ce qu'on explique dans BS. Donc voilà pour Hizb 60. Donc on est à la sourate Al-Layl, il me semble. Sourate Al-Layl, mais on espère que cette année on pourra passer de sourate Al-Layl jusqu'à enfin combler, on va dire, le vide, jusqu'à sourate Al-Fil. Alors bien évidemment, on prend notre temps. Hein. L'idée, comme j'ai dit tout à l'heure, hein, c'est vraiment de prendre le temps de comprendre en profondeur le sens. Alors tout à l'heure, je ne l'ai pas dit, mais j'en profite pour le dire. Quand on fait de l'étymologie, on fait aussi de la principologie, c'est-à-dire que on s'arrête au-delà de l'étymologie, on s'arrête sur les principes auxquels renvoient les racines. Je donne un exemple. Le principe de taqwa. Donc, dans un premier temps, on fait l'étude étymologique, on revient sur la racine wa, ta, ya, les trois lettres, le waou, le qaf et le ya, d'où dérive le mot taqwa. Ce qui nous permet déjà de passer de la crainte, etc. On ne sait pas trop ce que ça veut dire. Au sens très profond, d'attaquer. Et puis après, bien évidemment, on s'arrête sur le principe. Donc on va revisiter les versets qui parlent d'attaquer, etc., pour qu'on puisse comprendre en profondeur le principe en lui-même. Donc on part de l'étymologie, mais on va quand même sur le principe. C'est pour ça qu'on passe beaucoup de temps. Mais c'est l'idée, c'est de comprendre quand même et d'ancrer les grands principes, donc de les fixer en nous. Hein. Toujours, c'est la même chose. Accéder au sens et fixer en nous le sens des principes du Coran. Ensuite, allez, on a un autre module, celui-ci qui s'appelle Booster d'épopée. Alors là, c'est quand même une toute autre démarche. On n'est pas dans l'appropriation, à proprement parler, de la méthode hardcore, c'est-à-dire les cinq disciplines. Mais on est plutôt dans l'étude des grands thèmes. Au départ, en fait, Booster d'épopée, son intitulé, il n'était pas très, entre guillemets, marketé. Et marketable. C'était quoi? Oui, les prérequis à l'entrée dans l'univers coranique. Parce que après un certain nombre d'années d'études et de transmission du savoir, notamment qui tourne autour du Coran, je suis arrivé à la conclusion que le Coran, en fait, on ne peut pas rentrer dans l'univers coranique sans avoir un certain nombre de prérequis. Sinon, il se peut qu'on comprenne, excusez-moi, l'opposé contraire de ce qui est dit. Et ça serait un drame. Donc, Booster d'épopée, il y a quatre grands modules dans Booster d'épopée, qui sont les suivants. La connaissance du Coran, la connaissance de Dieu, d'Allah, la connaissance de l'être humain et la connaissance du chemin qui permet à l'être humain de retourner à Dieu en toute sérénité. Donc, c'est finalement ces quatre connaissances. La connaissance du Coran, la source, quel Coran? La connaissance de la source, qui est Allah. La connaissance de celui qui est à l'image de la source, c'est-à-dire l'être humain, et puis la connaissance du chemin qui permet à celui qui est à l'image d'Allah en puissance de l'être réellement, à travers son chemin de retour jusqu'à Allah. Et il y a dans ces quatre sous-modules, finalement, du module Booster d'épopée, tous les prérequis nécessaires pour que vous puissiez par la suite, en fait, prendre n'importe quel verset, n'importe quelle sourate, et ne pas faire des non-sens. Voilà la grande finalité de Booster d'épopée. Et j'imagine que dans les personnes qui sont présentes, il y en a qui ont déjà fait Booster d'épopée, ils peuvent, je pense, témoigner à cœur ouvert, j'ai envie de dire en toute transparence, est-ce que effectivement l'objectif est atteint ou pas. Et enfin, on a ce que j'appelle moi les assises coraniques. Alors, Booster d'épopée, c'est y a aucun, là, il y a zéro prérequis. Hein, parce que tout est expliqué en français. Quand on renvoie aux lettres, on renvoie aux lettres, mais en faisant une référence à la translittéralité des lettres en langue française. Donc là, zéro prérequis. Juste une envie, effectivement,
de pouvoir entrer dans l'univers coranique en toute sérénité et quelque part se prémunir, se préserver de faire des non-sens qui pourraient être dramatiques. Et enfin, les attitudes coraniques, là on prend des grands thèmes du Coran, et puis des grands thèmes, voilà, et puis on les étudie à la lumière du Coran. On prend des grands thèmes, on va dire, de spirituel, du cheminement, et on les étudie sur une journée. Maintenant, cette année, on a fait le pari de tester une nouvelle formule, c'est-à-dire de faire plutôt qu'en une seule journée, on va le faire en quatre soirées. Et là encore, je ne sais pas, c'est-à-dire que pour Booster d'épopée, les modules sont déjà existants, connus, etc. Par contre, pour les assises coraniques, ça, c'est toujours l'inspiration du moment. Moi-même, on commence la semaine prochaine, mais là, je crois que ça commence jeudi prochain. Les assises coraniques, je ne sais pas en fait, ça va être quoi le thème. Hein. J'attends qu'une révélation, une inspiration divine ait lieu. Mais d'après le témoignage de ceux qui assistent maintenant, qui sont habitués hein, en fait, à cette manière de faire, c'est-à-dire qu'on ne sait pas le programme finalement, à cette manière de faire, bah, ils ressortent toujours avec quelque chose et d'une manière un petit peu complètement déconcertante, parce que du coup, vu que ça ne vient pas moi, mais c'est inspiré par Dieu, et bah, à chaque fois, en fait, le thème choisi, la sourate choisie, le passage choisi, la parabole choisie, en tout cas dans les retours que je peux avoir, les personnes me disent que ça correspond exactement à la problématique, à mon besoin du moment. Donc du coup. Voilà pourquoi maintenant on a laissé, enfin, oui, voilà pourquoi maintenant on laisse à Dieu, à Allah subhanahu wa ta'ala, comment dire, le choix du thème abordé. Il faut absolument que je clôture par la différence entre l'Arcor et Rahmativi. Alors, l'Arcor, bon, déjà, c'est des moments de partage en live qui sont interactifs. Ce ne sont pas des vidéos préenregistrées. Donc ça, c'est la première grande différence. La deuxième, c'est que l'Arcor, on est, je dirais, en mode étude. Versus, entre guillemets, Rahma TV, où on est plus en mode, d'une certaine manière, attention, hein, même s'il y a effectivement, mashallah, nos plus grands ambassadeurs de Rahma TV qui, pour certains, réécoutent 3 fois, 4 fois la même vidéo, qui prennent des notes, etc. Mais disons que l'esprit de départ, c'était, entre guillemets, un produit un peu plus, qui ressemble à un produit de divertissement, c'est-à-dire qu'on peut consommer comme ça, et qui ne nécessite pas forcément, d'être dans comment dire ça, dans cet état d'esprit d'étude, mais plutôt se laisser porter, se laisser habiter, se laisser influencer par les apports. Que je pourrais qualifier de quelque part de conclusion tirée après l'étude du Coran à l'aune et à la lumière de la méthode arabe coranique. Donc on pourrait dire que finalement, Rahma TV se veut être une plateforme plus de. Comment je peux dire ça? Plus de divertissement, mais dans le sens noble du terme, plutôt qu'une plateforme où on va étudier. Et puis, on peut dire que c'est la conclusion, les essentiels qui sont la conclusion de l'étude du Coran sous le prisme de la méthodologie Arcor. Donc, quelque part, il se complète bien, c'est-à-dire pour ceux qui veulent aller plus loin. Pour ceux qui voudraient bah, finalement commencer à prendre le Coran et à être touchés, à ne plus mettre d'intermédiaire entre eux et le Coran, et bah, l'arabe coranique, c'est quand même un sacré plus. Donc je dirais que Rahma TV et l'Arcor se complètent bien pour les personnes qui sont dans cette démarche-là. Et voilà, je pense que j'ai dit tout ce que je voulais dire. Je suis vraiment désolé, je pense que j'ai vraiment dépassé sur le time. Alors, Booster d'épopée est juste magnifique. Il ah ben, y en a qui ont dit qu'il était juste magnifique. Ouais, mais c'est Mariodette, ça compte pas, Mariodette. C'est quelqu'un d'autre. C'est de la triche. Booster d'épopée n'est pas un cours technique. Exactement. Contrairement à BS et Hizb 60, qui sont des cours hein, assez techniques. Mais vu qu'on va doucement, vu qu'on prend le temps, je vous assure qu'on arrive vraiment à s'approprier. Ah oui, tout à l'heure, je vous ai dit que j'allais vous dire quelque chose. En fait, ce qui permet vraiment de s'approprier la méthode, c'est les séances de révision qu'on a mis en place.
depuis maintenant 2 ans et qui ont vraiment porté ses fruits, notamment l'année dernière. Et ça, en général, on l'organise, enfin, c'est une mi-organisation entre nous et puis les élèves. Et vraiment, l'année dernière, j'ai vraiment été agréablement surpris du niveau des personnes de BS après juste 1 an d'études parce qu'ils ont été très sérieux, effectivement, dans leur séance de révision. Et ça leur a vraiment permis de s'approprier la méthode d'une manière magnifique. Est-ce que dans ces modules, on aborde avec à votre approche les sciences de base, Sira, Fiqh, Sharia, etc. En gros, hein, c'est vraiment du gros là. Attention, ce n'est pas contre la personne. En gros, ce qui va nous aider aussi dans l'application quotidienne de notre foi, la pratico-pratique. Oui, complètement. Après, bien évidemment, si vous voulez, d'une certaine manière, on va aborder ces sciences-là, telles qu'elles sont nommées, mais vraiment avec une approche qui nous est singulière et spécifique. Donc, on ne va pas étudier à proprement parler ces sciences, pour que ça soit clair. Par contre, on va les aborder, mais sans utiliser voilà, les noms. Et puis, surtout, on va les aborder selon le prisme de la méthode Arca. Ah, il y a une personne qui est inscrite aux assises et qui a hâte de commencer en octobre. Ouais, c'est la semaine prochaine déjà. Ah bon, Rahma TV m'a ramené vers l'Arca. Ouais, exactement, et vice-versa. Il y en a, c'est pour qui c'est l'Arcor qui les a amenés vers Rahma TV. Donc, du coup, c'est pour ça que je dis les deux choses sont très complémentaires. Tous ces modules que vous avez évoqués sont aussi dans le pack Arcor. Non, le pack Arcor, en fait, c'était, si vous voulez, c'est pack Arcor, c'était la compilation d'un certain nombre de séminaires qu'on avait fait. Donc, du coup, non, ça n'a rien à voir. Enfin, ça n'a rien à voir. C'est différent. Méthode BDS sera pour moi cette année, Inch'Allah. Ben, avec plaisir, on espère vous retrouver très bientôt pour partager des moments privilégiés autour du Coran et de la lettre. Et notamment de ce message de Rahma qu'Allah nous adresse à chacun d'entre nous. Les cours sont en présentiel, en distanciel. Cette année, ils sont en distanciel. Only en distanciel. Peut-on s'inscrire à plusieurs modules? Bien évidemment. Vous pouvez inscrire aux 4 modules si vous voulez. En effet, les cours sont très utiles pour la compréhension des mots. Okay, donc, ça, c'est une personne qui a déjà assisté au cours. Enseignez-vous à travers une école juridique précise? Non. Ah, d'accord. Donc, du coup, on revient, hein, on revient au Coran, la pratique prophétique. Donc, c'est ça, hein, que j'appelle les essentiels. Justement pour éviter d'être dirigé, orienté vers quelque chose qui serait la production humaine. C'est ça, hein, quand je dis laisser le Coran nous parler et ne plus faire le parler le Coran. Donc, c'est entre autres hein, être en capacité justement tout en respectant, attention, hein, il ne s'agit pas de dénigrer, mais il s'agit de dire en termes de méthodologie, là, il faut revenir à la lettre coranique et on va dire à la tradition prophétique, ce que j'appelle la tradition prophétique. Indépendamment de la production humaine, afin de ne pas justement se laisser orienter dans une direction particulière. Et ensuite, une fois qu'on a fait cette étude, on peut aller lire tout ce qui a été produit par les humains et voir en quoi ça confirme, ça infirme, ça précise, etc., les conclusions de notre étude. J'étais inscrite l'année dernière à Booster de Salah. Est-ce qu'on aura accès au cours de FESB 60 de l'année dernière pour rattraper? Yes! Bismillah ta'ala. On pourrait avoir les liens d'inscription, s'il vous plaît. C'est quoi les horaires? Donc, ça, c'est tout ça, c'est Mario-Dette. Hein. Alors, mashallah, vous avez la chance et la grâce, finalement, de pouvoir avoir Mario-Dette comme canal de communication. Parce que si c'était moi, ça serait catastrophique. Donc, pour toutes ces questions techniques, logistiques, inscriptions, etc., c'est Mario-Dette qu'il faut contacter. L'Arcor est en présentiel ou est-ce l'accès à une plateforme? Non, donc, j'ai dit, c'est en distanciel. À travers des cours ou des moments partagés en live, comme ça, où il peut y avoir de l'inter où il y aura de l'interaction. Et après, c'est toujours enregistré et les replays sont sur une plateforme. Donc, si on a loupé, parce que ça peut nous arriver de louper un cours ou deux, eh ben, on peut quand même rattraper ce qui a été loupé grâce au replay. Donc, Mario-Dette vous enverra les liens d'inscription par mail avec toutes les. Après la porte ouverte, bi'idhnillah ta'ala. Avec toutes les informations nécessaires. Et oui, il faut se dépêcher parce que du coup, vu que la rentrée c'est la semaine prochaine et sur certains modules, en fait, les places sont limitées pour des raisons, on va dire, et logistiques et pédagogiques, je pense qu'il va plus rester beaucoup de places. Hein, donc, il faut se dépêcher. Alors, est-ce que les leçons plutôt sont également en replay pour ça? Oui, tout à fait, c'est ce que je viens de dire. Et ben voilà, je pense qu'on a répondu à toutes les questions. En tout cas, j'espère. Bon, on
on va attendre encore une petite minute pour voir s'il y a des questions autres. Pareil, hein, les horaires de cours pour Booster d'épopée, les assises, tout ça vous sera transmis par Marionnette, par mail. Parce que franchement, même moi, là tout de suite, je ne sais même pas. Je sais que ça sera le lundi, le mardi, le mercredi, le jeudi soir. Par contre, j'ai oublié quel module était quel soir, etc. Donc du coup, c'est pour ça que. On peut aussi s'inscrire qu'à Hizb 60, on peut s'inscrire qu'à Booster de Salah, on peut s'inscrire qu'à Booster d'Épopée, on peut s'inscrire qu'aux Assises. Tout ça aussi, c'est possible. Et ben voilà, s'il n'y a pas d'autres questions, on va clôturer. En tous les cas, je vous remercie pour la présence. Et puis, en espérant vous retrouver la semaine prochaine, dès la semaine prochaine, pour. Comment on pourrait dire ça? Pour qu'ensemble, nous puissions nous approprier la méthode et puis nous exposer aux vérités divines et continuer à avancer, continuer à fixer en nous les grands principes du Coran qui vont nous permettre de nous réaliser. Alors, est-ce que c'est quoi? Booster d'épopée sont les mêmes? Alors, est-ce que les cours de Booster d'épopée sont les mêmes? Oui et non. C'est-à-dire sur le principe, yes. Par contre, alors, il me semble qu'il y a des personnes, ça fait peut-être 4 fois qu'ils font Booster d'épopée, et en fait, ils ne se lassent jamais parce que, d'une manière qui me dépasse, même moi, ça me dépasse. Même si on va dire que les modules sont définis, c'est toujours un petit peu différent. Parce qu'en fait, parce que moi-même, j'évolue avec vous, en fait. Je n'ai pas la prétention d'être un être réalisé. Je suis en cours de réalisation comme vous. Et donc, ce qui fait que, en fonction de mon état intérieur, mon état de réalisation, il y a des apports, en fait, qui sont des fois et qui ne se sont pas faits avant. Et encore une fois, hein, ce n'est pas du tout préparé, ça me dépasse. Hein. Moi, les apports, ils se font. C'est-à-dire l'inspiration, elle se fait durant le cours, hein. Durant la scie. Donc voilà pourquoi c'est la même chose et en même temps, ce n'est pas la même chose. Et il me semble qu'on avait mis en place cette règle-là, c'est-à-dire ceux qui ont déjà assisté à Booster d'Épopée l'année dernière pourront assister à Booster d'Épopée, enfin à titre gratuit, enfin, de cette année, à condition qu'il reste la place. Donc l'idée, c'est ça, un petit peu, c'est de rendre les choses les plus accessibles possibles. Alors, ça demande du travail perso, oui. Mais on a mis en place justement des séances de révision pour faciliter justement. Et je vous assure, vraiment, l'année dernière et l'année d'avant, on a eu BS et BE, où il y a eu une vraie émulation, une vraie prise en main très sérieuse des séances de révision. Et à chaque fois, en fait, ça a fait mouche, quoi. Parce que du coup, si chacun révise dans son coin, c'est pas pareil que si les étudiants, alors, tout ça, là, moi je ne suis pas là, hein, se réunissent et révisent entre eux. Enfin, ça permet une émulation, une motivation. Bien sûr, vraiment, c'est la première fois que je vois des personnes autant évoluer en une seule année. Et pourtant, c'est rare, hein, vraiment, c'est rare que je sois impressionné. Alors, pour vous dire. Les lives, alors, vos lives, vos vidéos sont pleines de pureté, de sincérité. Yallah, qu'Allah, ça c'est. Tout ça, c'est la grâce de Dieu, hein, vous savez, nous. Chacun d'entre nous est l'instrument de Dieu. Alhamdoulilah, par ta grâce, Dieu m'utilise. Donc tout le mérite revient à Dieu, subhanahu wa ta'ala, Allah. Qu'Allah nous permette à toutes et à tous d'être ses instruments conformément à notre singularité. Et la raison d'être de notre existence, alors là, je ne peux pas m'empêcher de faire un petit hashtag à mot dédicace. Il y a Khalid qui est présent, il va être content. Faut-il des prérequis pour les assises? Absolument pas. Zéro prérequis. C'est ça qui est bien avec l'arabe coranique. Zéro prérequis dans n'importe quel cours. Sauf que le 60, hein, je vous ai prévenu. Mais il y en a qui aiment bien se mettre des challenges. Je me rappelle quand j'étais petit, je faisais du basket. J'aimais bien les deux entraînements différents. Même si tu en pousses un, j'allais avec les minimes. Et c'était challengeant, c'était pas les mêmes paniers, c'était pas la même hauteur de panier, etc. Mais ça permettait de progresser. Donc, du coup, s'il y a des gens qui sont un petit peu dans cet état d'esprit, ils peuvent même assister à Hizb 60, alors qu'ils sont en même temps un booster de Salah.
Ça peut être une forme de, une source de motivation et de challenge qui à terme, peut être très productive. Alors, ah oui, attendez. Tac, tac, tac. Peut-on s'inscrire aux trois mêmes boulots en même temps? Yes, tout ça, c'est possible. Aux quatre même. Le M2J a changé ma vie. Magnifique. Okay. En gros, Rahma TV, on arrête, regarde. On a le résultat, on a le résultat, les conclusions de BS sans le détail de la méthodologie hardcore, c'est ça, plus ou moins. Pas que, alors pourquoi je dis pourquoi, parce que t'es pas que de BS, hein, mais dis donc oui, dans l'esprit, je suis d'accord. D'accord. Ah, enfin aussi, elle nous a fait un petit hashtag à mon. Certaines vidéos m'ont posé question, allez-vous faire des vidéos spéciales réponses? Alors, c'est les vidéos quoi de Rahma TV? Combien d'heures par semaine en tout? Ça dépasse jamais 2 heures. Ça dépend des modules. Donc, les modules BS et HIS260, c'est 2 heures par semaine. Et puis, les modules BE et Acide Coranique, c'est 1 heure et demie par semaine. Franchement, ça va. Alors, vu que la plateforme va changer, pourrions-nous garder les cours de l'année dernière car j'ai besoin de toutes les revoir. I don't know. Vraiment, je ne sais pas du tout. On va essayer, mais ce n'est pas dit. Donc, je ne peux pas m'engager tout de suite. Je ne peux pas vous faire la promesse, mais maintenant que la demande est faite. On va essayer d'y répondre favorablement. Par contre, il faudra nous laisser du temps un petit peu, s'il vous plaît. Et puis, ne pas hésiter à rappeler, parce que moi, j'oublie tout. Hein, donc, du coup, profitez qu'il y a Marie-Odette ici, parce qu'elle va tout consigner. En plus, il y a même une offre spéciale pour plusieurs modules. Je vous envoie ça par mail. Oui, Marie-Odette, c'est bien. Oui, Rahma TV, c'est prévu qu'on fasse plus de live et de vidéos questions-réponses. Est-ce qu'on apprend quand même des choses avec Rahma TV ou c'est juste du divertissement? Non, j'ai dit du divertissement dans le sens noble du terme. En fait, dans le sens noble du terme et le sens technique. Aujourd'hui, si vous allez sur YouTube, si vous voulez, les vidéos sur YouTube sont du divertissement. C'est vraiment dans ce sens-là. C'est-à-dire, on peut donc regarder une vidéo et apprendre beaucoup de choses. Mais ouais, on n'est pas en mode étude, on met pause sur la vidéo, on prend des notes, etc. On laisse la vidéo, comment dire ça, dérouler. S'est déroulé et on apprend des choses. Donc, du coup, non, non, on apprend des choses avec Rahma TV. Hein, c'est pas. Oubliez le mot divertissement. Probablement que c'est un mot malheureux que j'ai utilisé. Pour les abonnés Rahma TV, je vais laisser les abonnés Rahma TV témoigner de est-ce qu'on apprend des choses ou pas sur Rahma TV. Tac, tac. Avez-vous prévu des séminaires cette fin d'année comme à Tignes ou mois d'août. Oui, alors là, les séjours d'été, c'est toujours la même chose. Hein. Dernière semaine de juillet, de première semaine de août. Et attention, les places sont chères, entre guillemets, chères pas pécuniairement parlant, mais sont limitées. Et puis, cette année, on va avoir, normalement, Bidin Ta'ala, si on est vivant, et qu'Allah nous permette de le faire, 6 retraites spirituelles. Les retraites spirituelles, c'est sur un week-end. Ça commence le vendredi après-midi et ça se finit le dimanche après-midi. On a 2 nuits où on passe ensemble, 2 journées où on passe ensemble, 2 qiyam al-layl, 2 soirées spirituelles, et puis un certain nombre d'assises autour du Coran, et soit des sourates ou soit des thèmes. Et ben, je crois que j'ai répondu à tout, non? C'est quoi? Alors, comment organiser un séminaire en Bretagne? Alors, j'ai l'habitude de dire que le savoir, il ne faut pas le faire déplacer. Il faut se déplacer pour le savoir. Ça, c'est très contemporain, en fait, de faire déplacer le savoir. Ça, c'est un truc vraiment de l'homme moderne. Hein. Et attention, c'est pas contre la personne qui pose la question. Donc, l'homme moderne veut faire déplacer le savoir à lui. L'homme traditionnel faisait des milliers de kilomètres à pied pour aller chercher le savoir. Donc, du coup, on va dire que hardcore, l'arabe coranique, l'Ahmad TV, etc., on essaie de restaurer un petit peu cet état d'esprit de la quête du savoir. Donc, qui dit quête dit se mettre en chemin et non pas faire venir à soi. Bon, ça va, c'est la région parisienne, c'est pas très loin de la Bretagne. Alors, est-ce qu'on. Ah, ok, ça c'est bon. Divertissement n'était peut-être pas le mot juste. Oui, on est d'accord. C'était vraiment dans le sens technique, technico-technique, tel qu'il est utilisé, je dirais, par les plateformes. Mais effectivement, c'est pas le mot juste. On apprend énormément de choses, c'est juste excellent. Vas-y, les yeux fermés. Voilà, exactement. Il faut y aller, les yeux fermés, je suis d'accord. Est-ce qu'on peut suivre les cours uniquement en replay? Bien évidemment, ben, oui, bien sûr. Car j'ai déjà des cours hebdomadaires certains soirs de la semaine. Yeah, c'est possible. Rahma TV, ce sont des capsules éducatives. Bon, ok, magnifique. J'aurais pas dit mieux. Pour ceux qui ont testé Rahma TV et les modules, que conseillez-vous pour
quelqu'un qui veut renforcer sa spiritualité, mais qui travaille, étudie à côté, et qui n'a pas énormément de temps. Bah, d'essayer de trouver le temps, hein, parce que du coup, il y a du temps. Hein. Attention. Souvent, y a une expression qui est fausse. J'ai pas le temps. C'est pas vrai. Dans l'absolu, attention. Hein. Je rentre pas dans la spécificité des contraintes, etc., que chacun d'entre nous a. Non. Mais c'est une formation qui n'est pas juste. La formation qui est juste, c'est d'assumer, c'est je n'ai pas pris le temps. Parce qu'en fait, on a le choix de prendre du temps pour des choses au détriment d'autres choses. C'est ça que je veux dire. Donc, du coup, on a toujours du temps. Maintenant, c'est on choisit de prendre du temps que nous avons tous pour quoi faire. Et après, c'est une question d'organisation. Il y a beaucoup de gens, en fait, qui ont un travail, des études, des enfants, etc. Et bien sûr, ils arrivent à s'organiser pour bah, à chaque fois. Et là, justement, c'est un peu l'idée, justement, l'idée qui a d'avoir été suggérée par une grande ambassadrice de l'Ahmed TV, justement, de proposer les cours et les assises à des moments, en fait, qui seraient peut-être, comment dire ça, plus faciles pour les personnes, effectivement, qui ont des enfants, qui ont, voilà, beaucoup de contraintes. Et ça existe, hein, les gens qui ont beaucoup de paramètres et de contraintes. Donc, c'est pour ça que les cours, à chaque fois, commencent à 20h30. Normalement, à 20h30, les enfants sont couchés. Il y a moyen. Alors, bien évidemment, ça nécessite encore un petit peu d'organisation. Mais je me dis qu'il y a plus moyen que de consacrer une demi-journée le week-end ou une journée complète le week-end, ce qui était le cas l'année dernière. Hein. Donc, il y a déjà une prise en considération, effectivement, finalement, des contraintes de l'homme occidental, hein, on va dire ça comme ça, l'homme avec un grand H, hein. L'homme occidental. Qui sont telles que vous mentionnez là. Après, tout est une question de choix. De choix et d'arbitrage. Alors, sur la Rahma TV, on s'expose à la Rahma divine. En arabe coranique, on rentre à l'intérieur de la Rahma en profondeur. Hein, c'est bien dit. Excellente retraite en week-end, yes. Donc là aussi, hein, les retraites spirituelles, les places sont chères dans le sens où elles sont limitées pour que justement ce soit quelque chose de qualité. Et donc, quand les annonces sont faites, il faut aller vite parce que je vous assure, même moi je suis étonné, c'est vrai que ça va très très vite. Rahma TV, c'est des thèmes qui sont choisis de manière aléatoire. Non, c'est des thèmes qui correspondent à des sollicitations, des questionnements, des problématiques que rencontrent les cheminants et les cheminantes et dont ils nous font part par message, etc. Ou bien lorsqu'on a des échanges directs et puis auxquels on essaie de répondre favorablement à travers une série. Donc, ce n'est pas aléatoire. Pour savoir ce qu'est Rahma TV, il y a un abonnement gratuit qui donne accès à la première vidéo de chaque série. Ah, c'est vrai, j'ai oublié. Merci, Marodette. Malheureusement, on a fait de la religion une pratique du si on a le temps. Eh ouais, c'est ça. Alors qu'il faudrait dire, je décide de prendre le temps pour certaines choses au détriment d'autres choses parce que ces choses me paraissent plus importantes que les autres choses que je vais mettre en second plan. C'est l'histoire de la vie humaine, hein. Eh merci pour cette nouvelle formule en semaine. Hâte de débuter les assises coraniques. Rahma TV, un trésor. Bah, voilà. Bah, remercier la personne qui a eu l'idée et qui me l'a suggéré, hein, parce que du coup, moi, j'étais pas du tout parti là-dessus. Donc, du coup, c'est bien comme ça, elle va pouvoir remplir son coffre de hasanat, la personne qui m'a suggéré l'idée de faire en soirée. Musulmane et musulman se traduit par cheminante, cheminant. Non, pas tout à fait. Alors, il faut venir à bout de cette épopée. Parce que on va prendre le temps de dire qu'est-ce que c'est qu'un musulman et qu'est-ce que c'est qu'une muslima. Qu'est-ce que c'est qu'un mu'min et qu'est-ce que c'est qu'une mu'mina. Qu'est-ce que c'est un muhsin et qu'est-ce que c'est qu'une muhsina. Cheminant, c'est tout simplement tout être qui est en chemin. Voilà. Sur le chemin de retour jusqu'à Allah. Et de ce point de vue-là, il n'y a pas un être humain qui n'est pas un cheminant ou une cheminante. Nous sommes tous les êtres humains, les 8 milliards d'êtres humains sur Terre sont tous des cheminants et des cheminantes parce que nous sommes tous en chemin de retour, sur le chemin du retour plutôt, jusqu'à Allah. Alors, merci à Marie-Odette, notre interlocutrice privilégiée sur Instagram et qui nous booste avec bienveillance. Ah ouais, franchement, vous avez de la chance, hein. Parce que franchement, si elle n'était pas là, si c'était que moi, vous serez mal barré. Parce que je suis très tête en l'air, etc., etc., etc.
Eh bien, on est alors hâte de vous retrouver chaque semaine pour la méthode BSBD. En termes de priorité, c'est mieux dans un premier temps de suivre les cours de sciences islamiques classiques pour avoir les bases, ensuite passer à votre méthode avec module, où vos modules suffisent pour appliquer ta religion au quotidien. C'est à vous de voir. Moi, à titre personnel, en fait, je ne passerai pas par ce que vous appelez, vous, les sciences islamiques classiques. Tu veux, moi, je suis passé par les sciences islamiques classiques. Et quand on m'a sollicité justement pour pouvoir transmettre les grands principes du Coran, donc du coup, je me suis replongé dans l'étude et maintenant, je propose quelque chose de différent. Pour ça, tout à l'heure, j'ai dit oui et non, parce que du coup, il n'y aura pas les intitulés classiques, par contre, il y aura les grands principes. Et si vous voulez, ah bah voilà, classe étudiant de l'Institut Ibn Taymiyyah, ça remonte. Et c'était des décennies à l'Institut Ibn Taymiyyah. C'était le premier institut, effectivement, en ligne que j'ai fondé avec d'autres personnes. Donc c'est mieux d'aller directement à la méthodologie. Hein. Ça va vous éviter, en fait, ça va vous éviter de vous faire mal au cerveau. Parce que, en fait, dans les instituts coraniques, dans BE, dans BS, il y a beaucoup de déconstruction. Beaucoup de déconstruction. Pratiquement tous les principes, je vais vous dire. Ce qu'on vous a appris, etc., est erroné, et pas parce que je pense que c'est erroné, parce que la lettre, la littéralité du mot enfin du mot qui signifie le principe, auquel est rattaché le principe, ne veut pas dire ça. Et ensuite, lorsqu'on va visiter les versets du Coran, on se rend compte, ah ouais, effectivement, que le principe, ça n'a rien à voir, par exemple, que l'iman n'a rien à voir avec la croyance, que l'islam n'a rien à voir avec la soumission. Voilà. Voilà pourquoi, vous me posez la question, donc je réponds. Pour moi, il faut aller directement, soit assise coranique, BE d'ailleurs. Peut-être même commencer par BE. BE et assise coranique en même temps, si vous voulez. Allez plus vite. Là, c'est quoi? Ah, la même raison. Je pense que c'était ça. Ah, la meilleure raison, ok. Autant pour moi. La meilleure raison, 2 points, éviter de déconstruire le classique. Exactement. La déconstruction, c'est ce qu'il y a de plus ardu, attention. Hein. Donc, pour éviter en fait de perdre du temps, il vaut mieux aller directement au module proposé. Alors, mais du coup, on doit laisser tomber nos Corans avec la traduction courante, possiblement. Vous allez voir qu'à chaque fois. Dans les cours, on étudie, puis après on regarde les traductions. Et c'est intéressant parce que du coup, oui, c'est ça que je voulais vous dire. C'est que, in fine, avec les étudiants à la fin de l'année, on arrive à des propositions de traduction par les étudiants, des propositions de traduction par les étudiants à la lumière de toute l'étude qu'on a fait au préalable, qui sont vraiment beaucoup plus riches, beaucoup plus profondes, beaucoup plus grandes, et surtout qui ne font pas dire au texte coranique ce qu'il ne veut pas dire. Que les grandes traductions classiques, enfin un certain nombre de traductions. Donc du coup, à chaque fois, on le fait en dernier, on compare la traduction à laquelle nous avons abouti et puis les traductions existantes. Et vraiment, les étudiants, ils sont ravis de voir qu'ils sont arrivés en une année à un niveau qui égale les traducteurs, hein. Les grands traducteurs, en fait. Pas les petits, les traducteurs qui ont une vraie proposition de traduction. Hein. Pas pour rien que j'ai mis le Coran de Maurice Gloton là derrière moi. C'est ça l'image subliminale qui n'est pas une image subliminale tout à l'heure dont je parlais. Des fois, les étudiants rêvent une traduction qui est même encore, de mon point de vue, encore meilleure que celle de Maurice Gothon. Pourtant, là, on est quand même sur le must du must, en tous les cas, de mon point de vue, dans les traductions existantes. Ça n'a pas de sens, en fait, de changer une traduction par une autre, ça n'a pas trop de sens. Par contre, de dire peut-être quelle serait la traduction qui serait la plus proche, là où les traductions qui seraient les plus proches de la littéralité texte coranique, on a Maurice Gothon, la traduction de Maurice Gothon, et pour moi, juste après, ou peut-être au même niveau, la traduction de Jacques Berck. Si je devais suggérer 2 traductions pour qu'on soit au plus proche de la littéralité du texte, et encore, des fois, on ne l'y est pas, mais quand même, majoritairement, on y est, ça serait ces 2 traductions-là. Maurice Gothon, Jacques Berck. Wallahu a'lam. Un projet essai de Coran à la lumière de la méthodologie Arka, bien, c'est en cours.
Bien évidemment, notre objectif à travers l'étude du Coran dans son entièreté, c'est de proposer in fine un essai de traduction. Alors, je ne sais pas combien de temps ça va prendre, hein, je pense que c'est une vingtaine d'années, mais peut-être, bienvenue là, Taralas, on avance bien et tout ensemble, on est sérieux et tout, on pourra peut-être aboutir à une proposition d'essai de traduction du Coran selon la méthodologie Arcor. Mais ce serait magnifique. Dans les assises coraniques, apprend-on à lire le Coran avec les règles de psalmodie? Alors, oui, d'une certaine manière. Bah, par contre, avec ma méthodologie à moi, pas la méthodologie classique. Il faut avoir suivi le module booster de Salah pour suivre les obstacles, j'en ai déjà parlé, donc du coup, reviens sur le replay. Ça va m'éviter de répéter, parce que je ne sais pas répéter. Simplement. Que pensez-vous de la traduction du professeur Hamidullah? C'est une traduction. La traduction exégétique. Ça veut dire quoi une traduction exégétique? Ça veut dire que le traducteur a fait le choix de traduire très souvent par les propositions exégétiques plutôt que par la littéralité du texte. Donc voilà ce que je pourrais dire sur la traduction de Hamidullah, rahimahullah ta'ala. Yes, eh ben, je pense qu'on va clôturer parce que 2 heures, ça fait beaucoup, puis il est quand même 22h30. Ça va être l'heure des bras, en tous les cas pour moi. Alors, il ne me reste plus qu'à vous remercier pour votre présence, votre intérêt, l'intérêt porté à l'arabe coranique. Et puis, j'espère du fond du cœur. Alors, Marie-Odette va revenir avec toutes les informations technico-techniques, logistiques. Et puis, bah, quant à moi, j'espère vous retrouver dès la semaine prochaine pour des aventures, pour de belles aventures, des belles aventures, là, en compagnie du Coran. Et on va clôturer avec Sourate Al-Asr. Et je vous souhaite à toutes et à tous une très belle nuit. A'oudhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa aminu s-salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katheera. بارك الله فيكن وكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.